Attention, il te l'offre. C'est parti. Vas-y, quoi? C'est parti, il offre. Il offre, il offre, il offre, il offre, il offre. Non, garde ta route maintenant, t'as pas le droit de faire ça. Mais non, mais ils se démerdent. On garde notre route. On l'offre pas. Nous on l'offre pas. Hein. Ah, il n'y a pas d'eau là, qu'est-ce que c'est quoi ce délire? Il est en plein rêve là. Pizza. Non, non, mais c'est pas grave. C'est pas grave, laisse-les faire, ils vont faire des conneries là. Mais non, un bateau rattrapant et tout, non, mais là il délire. Jean-Pierre il ose pas, mais c'est la seule. C'est pas vrai, il a pas raison. Eh, vous savez pas? Non, ils sont bateaux rattrapants. Non, ils n'ont pas le droit de faire ça. Vous avez pas le droit. Ils n'ont pas le droit de faire ça. Accanotto. Réclamation. Porte réclamation. Non mais justement. Réclamez. Allez-y, appelez à la VHF, Alain de Darchefur, réclamez. Ils sont bateaux rattrapants et ils sont plus dégager.